Informasi seputar bola. Bolaku, bola kita. Dikutip dari medcom.id, tumpul, Bali United berbagi angka dengan PSM. Pertemuan antara PSM Makassar dengan Bali United pada pekan ke-25 Liga 1 menuai hasil imbang di Stadion Batakan Balikpapan. Kedua tim harus menikmati skor kacamata atau skor akhir 0-0. Serdadu Tridatu sebenarnya mengambil inisiatif serangan lebih dulu, namun usaha Jefferson Asis dan Privat Barga masih belum menuai hasil sehingga babak pertama pun berakhir tanpa gol. Memasuki babak kedua, Bali United masih mendominasi jalannya laga. Juku Eja pun kesulitan mengembangkan permainan. Berkali-kali para pemain Bali United berhasil menembus lini belakang PSM. Namun buruknya, penyelesaian akhir membuat skor kacamata bertahan hingga bubaran. Hasil ini membuat Bali United turun ke peringkat 4 dengan 42 poin dari 25 kali bertanding, sedangkan PSM naik ke posisi 8 dengan 33 angka dari 25 laga. Sementara itu dari fajar.co.id, gagal raih poin penuh saat hadapi Bali United. Safrudin Tahar sebut tim sudah bekerja keras. PSM Makassar dan Bali United harus puas berbagi poin di pertandingan pekan ke-25 Liga 1 musim 2023-2024. Kedua tim harus puas bermain imbang 0-0 setelah gagal menciptakan satu gol pun sepanjang 90 menit jalannya pertandingan. Pertandingan PSM Makassar berhadapan dengan Bali United sendiri berlangsung di Stadion Batakan Balikpapan, Sabtu 24 Februari 2024. Kegagalan meraih poin penuh tentunya menjadi kekecewaan tersendiri untuk para supporter, bahkan untuk para pemain yang berlaga. Pemain bertahan PSM Makassar, Safrudin Tahar, mewakili rekan-rekannya meminta maaf atas kegagalan meraih poin penuh di laga ini. Pertama, saya meminta maaf kepada supporter yang sudah datang, kata Safrudin Tahar di sesi konferensi pers usai laga Sabtu 24 Februari 2024. Safrudin mengakui ia dan rekan-rekannya sudah bekerja keras dan berjuang semaksimal mungkin. Hanya saja, hasil berkata lain. Tapi saya mewakili semua pemain, hari ini kita sudah kerja keras, sebutnya. Namun, belum bisa raih hasil yang maksimal, pungkasnya. Informasi seputar bola. Bolaku, bola kita.